الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، قيوم السماوات والأراضين، لا إله إلا هو العلي العظيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله، يا عليم الغيب والشهادة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas dayn ha pagpudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukbal taniyu katan sin sasanglitan iban kapudji-pudjihan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsarang-sukul pa Tuhan Rabbul Alamin, amu in dihilan kitaniyu masi kusug, tawpik, iban waktu makahinang, makatunay sin dayng ha manga kawajiban piyawajib katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, kamaas-maasan, kalasahan, dakala' in topic ku ini, bicharaun ku ha mahapun ini, baha' diyungug niyu na. Sumagawa' in panghindu' sin agama Islam masi pagbalik-balikan, sabab in kitaniyu manusiya' magkalupa. Ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Pagpatumtum kaw, unu in maana sin pagpatumtum, bakas na diyungug sin tau, sa' patumtuman mu magbalik. Pagpatumtum mu yan, adakala' kiyalupahan, pasal in pagpatumtum laung sin Allahu Ta'ala, hikamumpaat ha manga sila bariman. In Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam ha jaman niya, Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Abu Hurairah, sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, daran niya pagdakwahan hi ina' niya before simud pa agama Islam. Taabitun niya, dakwahan niya ina', dayaw sin Islam, bihayni dayaw sin pag-agama, bihayni in Allah, in Tuhan Allah, in Muhammad, Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, daran niya pagpatumtuman hi ina' niya, daran niya taabitun hi ina' niya. Hambuuk waktu siyumu hi ina' niya nagdungug kaniya. Siyumu hi ina' niya. Nakalu niya madtu, "Mari sa aku magdungug kaymu ikaw." Bini hi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu dayn ha bāy nagtatangis. Miyadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi sin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, "يا رسول الله، ادع أم أبي هريرة." Laung sin Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, panginduwaahi ba laung niya kāku' in ina' ku bang mayan siya hidayatan pa agama Islam." Rasul sallallahu alayhi wasallam malasa ha manga sahabat niya. Tiyayak in duwa lima, nanginduwaa pa Allahu Ta'ala, "اللهم اهد أم أبي هريرة، اللهم اهد أم أبي هريرة، اللهم اهد أم أبي هريرة." Laung hi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, pag-uwi' ku laung niya pa bāy, kita' ku laung niya hi ina' ku. Gimuwa' dayn ha pagpapayguan, ubus, yampa siya na ubus na maygu'. Pagguwa' niya, pagkita' niya kāku', imiyan siya, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Hambuuk waktu in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam himuhutba taas mimbar. Himuhutba taas mimbar. Waktu Jumaat. Simud in hangkatau, himulak, "يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، ادع الله أن يغيثنا." Simud in hangkatau, inabuhan in Rasul sallallahu alayhi wasallam naghuhutba, himulak in hangkatau yaun mala palingkud. Dayn ha lawang pa sin masjid, himulak na, "Ya Rasulullah, kangi' na in alta', nalanyap na in alta', miyatay na in panyanum, miyatay na in binatang, ipatan sin manusiya', sabab sin wala' kita iyulanan na, panginduwaa pa Allahu Ta'ala, bang man kita niyu paulanan." Iyangkat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in duwa lima niya, inabuhan siya naghuhutba, nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin hambuuk sahabat, "Wallahi," laung niya, "paglingi' ku," laung niya, "pataas langit, in langit," laung niya, "sapantun," laung niya, "kassa'. Wayruun gabun niya natitibu', damikkiyan wayruun niya sa gabun niya napupulag. Sangat in pasu' ha waktu yadtu." Wala' pa laung niya naubus in Rasul sallallahu alayhi wasallam nanginduwaa, wala' pa biyaba' niya in duwa lima niya, nabasa' niya in pungut niya sin ulan. Baha' makaiyan kitaniyu na Rasul ba yan in magduwaa. Asal na jabak in Nabi magduwaa, mustajab. Bunnal sa yan. Apabila in Nabi, Rasul sin Allahu Ta'ala in magpanginduwaa, asal mustajab siya. Kari natu' ha jaman sin kitaniyu bihaun. Hambuuk Arab siyabbut sin hambuuk alim. Hambuuk Arab tau magtau in origin niya dayn ha Egypt. Miyari siya naglag hinang pa Makkah. Nakari siya pa hula' Madinah Al-Munawwarah. Dayn di ha man nakabak man siya mari pa Madinah. Dayn di siya naghinang. In hinang niya bukun hinang mataas. Hinang janitor in hinang niya. Tau miskin. Panagnaan naghajji siya. In panagnaan paghajji niya, in agi niya, hangkatahun ku piyagtipunan in sīn, bang man yaun niya makapaghajji aku. Kahaupuan niya nakapaghajji siya sin panagnaan tahun niya. Duun man siya ha taas sin bus niya, nakausuyan sin hula' Makkah, ha manga sila nakapaghajji na, nakadtu pa hula' Makkah. Bang ha waktu yan sin paghahajji, sobra in traffic dayn didtu. Akan di' maghiwal in sasakatan in bus. Ha taas man siya sin bus yaun, kita' niya ha guwa' sin bus yaun, higad-dan maas babai. Maas babai, maksud di' sa maghajji in maas babai yaun, sumagawa' in maas babai yaun, nagpapanaw. Kiyasisigpitan na siya sin pagpanaw niya, nag-ingka-ingka na siya sin panaw niya, sabab sin kalaas niya na. In agi sin tau yaun, unu klase aku siya laung niya ini tau. Mabata' pa aku, bata' baku pa aku. Yari pa isab aku laung niya ha lawm sin parasahan marayaw. In yaun maas babai yaun, yaun lugtu' na. Tuyu' niya na. Agad di' na makahiwal sabab sin kalaas niya. Tumuyu' na man siya pa Makkah. Unu klase tau aku, unu niya bang ku ini katabangan. Nanaug in usug ini, miyadtu siya pa maas babai. Miyadtu siya pa maas babai. Laung niya bang biya' katu', "Apu', atawa ina', yadtu laung niya in dugal ku laung niya taas bus, kawaa na laung niya. Ikaw na laung niya ligput didtu, aku na laung niya papanawan." Laung sin maas babai kaniya, "Alhamdulillah. Amu in tiyawpikan kaw sin Allahu Ta'ala, piyakari kaw kāku'." Simakat man in maas babai yaun pataas bus, in panginduwaa niya pa Allahu Ta'ala, inabuhan sila nagbabak iban sin pangatud nila. In panginduwaa ku laung niya utu' pa Allahu Ta'ala, bang mayan di' kaw paggangan sin Allahu Ta'ala magbisita mari pa Ka'bah niya tahun-tahun. Laung sin tau ini interview siya. Ha lawm sin 200 tahun. Lugay niya duun ha Madinah, tahun-tahun aku laung niya nag-hajj. Tahun-tahun aku nag-hajj. Parahal in hukuman sin hula' Arab, makajari in tau Makkah, in tau laung ta mamlaka, maghajji pa Baitullah Haram subay after 5 years. Bang kaw nakahajji bihaun, in quota magbalik after 5 years. Ampa kaw makajari maghajji. Pasal dihilan chance, in kaibanan. In kaibanan wala' pa nakapaghajji, in kaibanan dayn ha hula' Muslim, maghajji, dihilan chance. Pagga in siya yaun, ha lawm sin 200 tahun, continuous in paghajji niya tahun-tahun. Iyasubu siya bang mayta', di' ku laung niya kaingatan bang mayta'. Bang ha alta', way sari alta', hipagnapaka ku. Bang ha gaus, yari aku naghihinang. Sa' amura tuud in katumtuman ku, duwaa kapu' sin mas babai, in panginduwaa niya pa Allahu Ta'ala, bang mayan aku makabisita pa bāy sin Allahu Ta'ala, tahun-tahun wayruun makapagang kāku'. Kublaan na sadja aku laung niya kaba' tahun, ha waktu sin paghahadji, tumuktuk laung niya pa lawang sin bāy ku, mikipaiban kāku' maghadji. Awn na in imiyan, agad kaw maghadji kāku', librihun ku katan in paggastu mu. Allahu Akbar. Duwaa sin maas babai. In kitaniyu tuud panginduwaa biya'. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Tiyamunan, nagduwaa, wayruun duwaa kita. Ingi' niya pa katu', bang kitaniyu magpanginduwaa, in kabayaan ta manginduwaa sin puas luhul, kabayaan ta before in an asar, yaun nakikita' in duwaa ta. Bang tari na kita manginduwaa, tari na kita magpanginduwaa. Ha? Bukun ka. Muna-muna, manga kataw-taymanghuran kamaasan ha agama Islam, in duwaa, iyan kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mukhul ibadah. In duwaa, sarayaw-rayaw ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ini parsugpatan sin ipun iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sambahayang iyanan sin Allah Ta'ala sila. Parsugpatan sin ipun iban sin Allah Ta'ala. Hambuuk dayn ha manga definition, maana sin sambahayang ad-du'a. Sabab mayta', ha pagsambahayang mu, tumakba kaw dayn ha takbiratul ihram sambil kaw sumalam, in ha lawm man yaun katan bang bukun tasbih, duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In duwaa sarayaw-rayaw ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agi katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. In agi sin Allah Ta'ala katu', ادعوني, panginduwaa kaw kāku', taymaun ku kaniyu. In dayn di katu', magmaap da kuman, hangkan na kitaniyu di' madaran pagduwaa, atawa siyumu kitaniyu magpaduwaa, siyumu kitaniyu magduwaa. Sabab mayta', bang taniyu di' kakitaan in jawab sin duwaa ta, di' na kita magpanginduwaa. Tumtumun ta tuud, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In daakan sin Allah Ta'ala, ادعوني. Duwaa kaw kāku', panginduwaa kaw, pangayu' kaw kāku'. In hinang mu, panginduwaa pa Tuhan. Adapun in magtayma' sin duwaa hinang sin Allah, bukun hinang mu. Tumtumun taniyu. Ayaw kaw magproblema, taymaun, di' taymaun. Bukun yadtu hinang mu, in hinang mu manginduwaa pa Allah Ta'ala. In hinang sin Allah, taymaun niya. Ampa nag-iyan in Allah Ta'ala, أستجب لكم, taymaun ku kaniyu. Kasi awn waktu in manusiya' pagiyanun mu, panginduwaa ba kaw, siyumu na aku, di' nanginduwaa, di' wayruun na, di' dapat taymaun in duwaa ku. Bukun tuwan biya' yadtu. In hinangun mu magduwaa. Biya' da sin iyanun mu in tau, magsarakka ba kaw, nakapila na aku nagsarakka, di' dapat taymaun in sarakka ku. Bukun hinang mu in magtayma' sin sarakka. In hinang mu magsarakka, in pagtayma' sin ibadat, hinang sin Allah Ta'ala. Ampa nagpa-promise in Allah Ta'ala, أستجب لكم. Taymaun ku kaniyu. Kunu' niya taymaun? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha duwa parkala'. Muna-muna, tumtumun ta in duwaa ibadat pa Allah Ta'ala. Taymaun di' taymaun, basta ibadat hinanga siya. Hikaruwa, tumtuma. In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ما من مسلم يدعو الله بدعاء ليس فيه إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطي إحدى ثلاث. Wayruun dayn ha manga Muslim magpanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mayan in duwaa niya bukun dusa, bukun mangutud parsugpatan sin pagkasi-lasa, buwat malingkan dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambuuk dayn ha tū parkala'. Apabila kaw, "Ya Allah, ya Allah," nanginduwaa pa Allah Ta'ala, dihilan kaw sin Allah Ta'ala hambuuk dayn ha tū parkala'. Kaisa, إما أن يعجل له في الدنيا. In duwaa mu yan, hitukbal kaymu sin Allah Ta'ala di ha dunya. Nanginduwaa kaw biya', "Ya Allah, palasiga aku, dihili aku alta', atawa palasiga in manga ahli ku, ubati in anak ku, ubati in biya' ini, pauli'a in biya' ini." Taun, labay in pila adlaw, kiyaulian. Alhamdulillah. Ya Allah, mabaya' aku makapas ha biya' ini exam. Papasa aku. Pagkita' mu sin result, nakapas kaw. Alhamdulillah. Hati niya dihil kaymu sin Allahu Ta'ala in duwaa mu dayn di ha dunya. Atawa laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يصرف عنه عن سيئات مثله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Adakala in duwaa mu yan, piyanginduwaa mu pa Allahu Ta'ala, in duwaa mu yan di' tumug kaymu hirihil bihaun. Sa' ipagpakdal niya sin kamudaratan kumugdan kaymu, tiyakdil niya kaymu. Adakala in anak mu, tabiya' ang katus tabiya', balilay matalga, nasakit in anak. Nanginduwaa pa Allah Ta'ala, "Ya Allah, ubati in anak ku, ya Allah, ubati in anak ku." Wala' kiyaubatan sa lima ba pila adlaw, miyatay bata'-bata'. Maka yan ba, wala' tiyayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa ku? Tiyayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa mu. Wala' mu hadja kaingatan. Sabab mayta', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in duwaa mu umangkat pa taas langit. In qada sin Allahu Ta'ala manaug dayn ha taas langit. Qada, in maana sin qada, sung pa mag-happen. In qadar, jimatu na. In qada, sung pa mag-happen. Nanaug in qada dayn ha taas langit. Tiyakdil sin Allahu Ta'ala. Simakat in duwaa mu pa taas langit magbak. فيعتريان, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, magpait yaun karuwa. In duwaa mu di' umangkat pa taas, in musiba di' pa ginlupaan. Sabab adakala bang kaw wala' nanginduwaa pa Allahu Ta'ala, adakala sarungun duun miyatay in anak mu. Sabab kaw nanginduwaa pa Allahu Ta'ala, adakala piyatara pa sin Allahu Ta'ala, piyahaba' pa maniyu sin Allahu Ta'ala in pag-umulan sin anak mu. Tuwan in tau taga-utang. Nanginduwaa pa Allahu Ta'ala, "Ya Allah, ya Allah, tabangi aku magbayad sin utang ku." Bang kaw wala' nanginduwaa pa Allahu Ta'ala, adakala pagkita' kaymu sin kiyautangan mu, sarungun timbak na kaw. Atawa piyasagkaw kaw. Sabab sin panginduwaa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, adakala piyalimunan in pangatud niya kaymu, wala' kaw kita'. Adakala, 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 di' ta kaingatan unu in sabab. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, adakala in duwaa mu yan, hipagpakang sin musiba dumatung kaymu. Ikatu parkala' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إما أن يدخره يوم في الآخرة. Adakala in duwaa mu yan, itaga tama kaymu sin Allahu Ta'ala, didtu adlaw akhirat. Muwi' in hambuuk mu'min pa hadarat sin Allahu Ta'ala, mainu-inu siya, "Ya Allah, hawnu aku naka pahala' kaymu laggu'?" In sampay kaymu sin Allahu Ta'ala, amu san, ya kaw ipun ku, in duwaa mu didtu ha dunya wala' ku tiyukbal, di' ku tukbalun kaymu ha akhirat. Hangkan ha kaibanan riwayat, laung sin mu'min mag-angan-angan ha waktu yan, "Ya Allah, bang mayan wala' mu na tayma' in katan sin duwaa ku ha dunya, kiyahama mu ri kaku' ha akhirat." Sakali maiput kita magduwaa. Panginduwaa kaw pa Allahu Ta'ala. Unu-unu in kabayaan mu, hikarayaw kaw dindi ha dunya, lupa labi pa akhirat. Subay kaw sumuhun. Laung sin manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "إذن نكثر يا رسول الله." Bang bihadtu ya Rasulullah, in kugdanan sin duwaa namu' hambuuk dayn ha manga parkala', pataurun namu' in duwaa namu'. Yuyum in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi kaniya, الله أكثر. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang niyu pataud in duwaa niyu, di' subuhun in Allahu Ta'ala tumihil sin tungbas niya kaniyu. Bang kamu magpataud, labi kuwan in Allah Ta'ala. Bang kaw di' na magduwaa pa Tuhan, tumtuma, yugalan kaymu in Allahu Ta'ala. Mayta', bang kaw di' na magpanginduwaa pa Allahu Ta'ala, biya' da kaw nagpakita' ha ginhawa-baran mu, "Ya Allah, di' ta kaw kalagihan. Wayruun hajat ku kaymu." Dugalan kaymu in Allahu Ta'ala. Apabila manusiya' madaran magpanginduwaa pa Allahu Ta'ala, kuwan kaniya in Allahu Ta'ala. Sabab biya' da sin nagpapakita' siya in ikaw barhajat, in ikaw hina', wayruun dugaing makusug, kuat na ini kan isa-isa niya. Amu yadtu pa in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu biya' na sin agi, ayaw kaw sumuhun magpanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu in duwaa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw masumu. Ikatu parkala'. Bang kaw magpanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw mag-us-us sin jawab. Ayaw kaw mag-us-us sin jawab. Bukun amu in kabayaan ta manginduwaa biya' sin luhur, in kabayaan ta before in asar atawa puas in asar laung kabayaan mu, yari nakikita' ku na. Bang mu di' kakitaan, di' dapat kaw manginduwaa aku, di' na aku manginduwaa. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يستجاب لعبد ما لم يعجل. Taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa sin hambuuk ipun bang siya di' mag-us-us. Biya' diin hantang sin pag-us-us, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يقول: دعوت، دعوت فلم يستجب لي. Nanginduwaa aku, nanginduwaa aku. Nakapila na aku nanginduwaa, wala' da aku laung niya tiyayma', wala' tiyayma' in duwaa, di' na aku magpanginduwaa. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' tayma' in duwaa niya. Awn waktu, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in duwaa taniyu di' pagtaymaun magtuy sin Allah Ta'ala. Di' pagtaymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala saruun-duun. Biya' na sin lagi, in Allah Ta'ala sangat in ingat niya, in hikmat niya, in rahmat niya, in ulung niya ha ipun niya. Apabila niya hitukbal kaymu in duwaa mu tartantu ingata, nagdara yan hikmat, nagdara yan rahmat, nagdara yan kaadilan. Ku'nu niya hirihil kaymu. Sa' di' kaw makajari mangasubu pa Allah, mayta'? Maluhay, haram. Nabi Musa alayhi salatu wassalam nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanginduwaa siya para kan Piraun. Unu in duwaa niya? ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. ربنا ليضل عن سبيل، ليضل الناس. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Tu in panginduwaa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nabi Musa alayhi salatu wassalam. In nanginduwaa Rasul, Nabi Musa. In imamin sin duwaa niya, taymanghud niya Nabi Harun alayhi salatu wassalam. In nanginduwaa Rasul, in imamin Nabi sin Allah Ta'ala. In panginduwaahan, Piraun. Tagad kaw, hisiyu hi Piraun? Piraun, bukun hat nangaku nabi, bukun hat nangaku malaikat, nangaku Tuhan, أنا ربكم الأعلى. Amu yan in kabtangan landu' kiyarugalan hi Jibril alayhi salatu wassalam. Bang awn parkala' kiyarugalan niya kan Piraun, laung sin manga sila makahati, amu in parkala' bichara hi Piraun. أنا ربكم الأعلى. Aku in Tuhan niyu sataas-taas. Sabab kaingatan sin Jibril alayhi salatu wassalam, wayruun Tuhan, Tuhan dugaing sataas-taas, buwat malaingkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Jibril alayhi salatu wassalam, ha Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam, "Ya Muhammad, bang mu hadja kita' bang biyadiin kaagi ku hinang ku kan Piraun, ha waktu siya liyunud sin Allahu Ta'ala." Biyadiin ya Jibril. Amin sung na siya umiyan, آمنت بما آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Tiyakdukan ku in simud. Sung-sung na siya umiyan, لا إله إلا الله, tiyakdukan ku in simud. Dugal hi Jibril kaniya alayhi salatu wassalam. Jibril, hi Piraun, nangaku Tuhan, naminsara' kan Musa iban ha taymanghud niya, naminsara' ha manga Banu Israil, patayun in anak nila, usibahan in anak, in kaasawahan nila, kawaun in alta' nila, in duwaa sin Nabi Musa alayhi salatu wassalam pa Allahu Ta'ala, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Ya Allah, hi Piraun, iban sin panindug niya, dihilan mu siya alta' dunya. Dindi. ربنا ليضل عن سبيل الله، ليضل الناس. Ya Allah, in alta' dihil mu yan kanila, ipanglaung kaymu. Ipanglaung nila ha manga ipun mu. Pagsagga' nila ha pagda'wa fi sabilillah. Sakali, ya Allah, اطمس على أموالهم. Lubuha in alta' nila. Sunuga in alta' nila. Kangi'a in alta' nila. Laung sin Nabi Harun, amin. اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم. Patugasa in atay nila. Patugasa in atay nila. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Ayaw siya magparachaya sahingga kitaan niya in adhab samata-mata duun na kumugdan kaniya. Laung sin Nabi Harun, amin, amin, amin. Tiyayma' sin Allah Ta'ala in duwaa sin Nabi Musa alayhi salatu wassalam. قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبع سبيل الذين لا يعلمون. Laung sin Allah Ta'ala, قد أجيبت دعوتكما. Tiyayma' ku in duwaa niyu karuwa. Mayta' karuwa? In nanginduwaa hi Musa, sa' yaminan sin Nabi Harun alayhi salatu wassalam, biya' da sin kahantang duwa sila in nanginduwaa pa Allah Ta'ala. Laung Ibnu Kathir, rahimahullah. Kaingatan niyu bang ka'nu kita' hi Nabi Musa in duwaa niya? Puas labi 40 tahun. Mayta'? Haram. Ay ku mangasubu bang mayta'. Bukun hinang mu in pagtayma' sin duwaa. In hinang mu manginduwaa pa Tuhan. In pagtayma', kunu' hirihil sin Allah Ta'ala, parkala' niya. Kunu' niya hirihil, bil hikmah. Kumugdan siya ha jaman, kumugdan siya ha tampat. Wallahu a'lam bissawab laung sin manga kaulamaan. Mayta' subay 4 tahun, bukun 39 tahun, bukun 41 tahun, subay tuud 4 tahun. Baha' dayn ha manga hikmat niya laung sin manga sila kaulamaan. Ha ut sin 4 tahun, awn pa dayn ha manga Banu Israil mabaya' sumud pa agama Islam. Adakala' dayn ha manga sundalu hi Pir'aun, awn pa mabaya' sumud pa agama Islam. Adakala' hi Pir'aun ha lawm sin 4 tahun, kalu-kalu lumunuk in pangatayan niya mag-iman siya kan Nabi Musa iban pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang yadtu kayma' magtuy sin Allah Ta'ala, in duwaa sin Nabi Musa sarunduun, puas in kissa hi Nabi Musa iban hi Pir'aun. Allahu Akbar. Bang kitaniyu tuwan magpanginduwaa, ayaw kitaniyu mag-us-us. Awn waktu in manusiya', subuhun mu. Awn mu, babai, ba kami man sin babai mu. Nakaasawa na kaw? Nakaasawa na. Pila tahun na in pag-asawa mu? Labi na 2 tahun, labi na 2. Aw, pila na in anak niyu? Way pa, way kami niya nung karaan sin Allah Ta'ala anak. Mayta'? Labi masigpit pa ini makaapat anak. Mayta' isab, unu in problema? Mayta' kaw di' magpaubat? Taga problema ba kaw? Mayta' kaw di' magpaubat? Na, imiyan na ba in specialist biya'? Baug ba kunu' aku ini? Imposible makaanak. Aw, bihadtu. Atawa nakabak kaw hambuuk bagay mu, nagbak kamu. Taga utang. Atawa kiyugdan sin musiba. Mayta' kaw manginduwaa pa Allah Ta'ala? Biya' nanginduwaa na aku pa Allah Ta'ala sa' wayruun da. Imposible kunu' mangyari. Tagad kaw, tuwan. Bang imiyan na in manusiya', in doktor sin manusiya', specialist, pinakamaingat doktor sin manusiya', imiyan, imposible di' na kaubatan. Manunjuki yadtu in specialist ha taas langit, di' na makaraus mag-ubat kaymu. Biya' diin mana? Bang di' na karausan sin manusiya', di' na karausan sin Tuhan. Allahu Akbar. Laung sin Allah Ta'ala, لله ما في السماوات وما في الأرض يخلق ما يشاء. Tuhan Rabbul Alamin tagtaku sin pitung lapis langit iban pitung lapis lupa'. يخلق ما يشاء, siya in magpapanjari unu in kabayaan niya. يهب لمن يشاء إناثا. Adakala dihilan niya rijiki in hangkatau anak babai. ويهب لمن يشاء الذكور. Adakala dihilan niya in manusiya' anak usug. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Adakala in usug yan suhul, adakala in tau yan budjang, papagbabangun sin Allah Ta'ala, papagbakun karuwahan. Hisiyu in nagkanta? Allah. In nagkanta Allah. ويجعل من يشاء عقيما. In Allah Ta'ala in magkanta, hisiyu in hinangun niya baug, di' makaanak. Huun, adakala bihaun baug kaw, adakala bihaun wayruun partner mu. Kunsumun, adakala tiyakdir kaymu sin Allah Ta'ala makabak kaw rijiki. Kailangan mu hadja in manginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parkala' biha ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, dihilan kitaniyu salaggu'-laggu' misal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaggu'-laggu' kabintangan, siyabbut kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا. Laung sin Allah Ta'ala, ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sabbutan ha manga ummat mu. In rahmat dihil sin Allah Ta'ala kan Zakariya alayhi salatu wassalam. إذ نادى ربه نداء خفيا. Ha waktu siya nanginduwaa pa Tuhan niya Rabbul Alamin sin panginduwaa hipus. Kita ini bang kitaniyu magpanginduwaa, maladjusan kita panginduwaa. Wala' bang kitaniyu magsambahayang tarawih. Amu magkunut na kitaniyu. Bang hadja makajari pa i-extend in mic, extend pa in mic. Paluwagun pa tuud. Sa' in Nabi Zakariya alayhi salatu wassalam, in panginduwaa niya hipus. Unu in maana niya, mayta' siya nanginduwaa hipus, sikretu? Laung sin manga kaibanan mananapsir, sabab supaya laung niya, in pagduwaa mu sikretu, labi in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin kaibanan mananapsir, bukun biya' yadtu. Sabab di' kugnanan ha manga sila anbiya surat riya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' laung sin manga kaibanan magtatapsir, in duwaa sin Nabi Zakariya alayhi salatu wassalam, kalulumanan, pagkatatawahan. In duwaa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعاء ربي شقيا. إني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. In duwaa sin Nabi, sin Zakariya alayhi salatu wassalam, in agi niya, رب إني وهن العظم مني. O Tuhan ku, limamma na in ginhawa-baran ku sabab sin kalaas ku. واشتعل الرأس شيبا. Miyuti' na in buhuk ku. ولم أكن بدعاء ربي شقيا. Sumagawa', taniyu bichara sin Zakariya, wala' pa isab aku na-lose hope ha pangduwaa kaymu, ya Allah. Way pa isab aku nalawan in pag-asa, laung sin bahasa, ya Allah, ha pagpangduwaa ku kaymu. وإني خفت الموالي, in kiyahanggawan ku, ya Allah, muwi' aku pa hadarat mu. Wayruun makasubli kāku'. Wayruun mag-usba waris kāku'. وكانت امرأتي عاقرا. Sakali, ya Allah, in asawa ku yaun baug. In tabiat sin tau mag-asawa, panagnaan tahun, ikaruwa tahun, di' pa yan makapag-anak, mangduwaa na yan pa Allah Ta'ala. Umul 2 tahun, iban tamu 3 tahun. Panagnaan tahun, di' pa, okay pa. Ikaruwa tahun, hanggaw-hanggaw na. Ikatu tahun, sabab sin kulit kaniya, bukun kaw yan usug. Mangduwaa na yan pa Allah Ta'ala. Nabi Zakariya alayhi salatu wassalam mangduwaa pa Allah Ta'ala, umul 3 tahun. Miyabut pa 4 tahun. Ka-5 tahun. Ka-6, ka-7, ka-8, ka-9, sambil miyabut 100 tahun. In pangduwaa pa Allah Ta'ala, "Ya Allah, dihili aku anak." Pila tahun pa nangduwaa pa Allah Ta'ala. ولله المثل الأعلى. Pamasimud, didtu kitaniyu ha lawm sin masjid. Tatasbih-tasbih kita, babasa kita Qur'an. Nakakita' kaw hangkatau, yatud mari pa lawm sin masjid, maas usug. In maas usug ini, liliming-lingkud ha wheelchair, yatud sin ahli niya madtu pa lawm sin masjid ampa nanginduwaa. Simunnat, ampa siya nanginduwaa. Pag-atud mu kaniya simunnat, Allahu Akbar. Malaas na. Umul 100 tahun pa labi-labi. Ubus, ubus niya simunnat, nanginduwaa. Iyangkat in duwa lima, namimit-mit pa lima. Ya Allah. In sumud pa lawm sin pikilan mu, mari laung in duwaa sin maas ini, yaku ini, mari biki paampun sin katan pardusahan. Mari ipanginduwaa niya ini bang mayan, bang siya muwi' na pa hadarat sin Tuhan niya. Parayawun in manga ahli kawin niya. Parihalaun in katan sin ahli in alta' niya. Sa' in duwaa sin maas usug ini. Ya Allah, ikaw in makaraus ha katan parkala' unu-unu. Panginduwaa aku kaymu, ya Allah. Paasawaha aku babai ha umul 19 tahun. Iban dihili aku 10 anak. Katawahun kitaniyu, ha? Unu, way na kita maas ini. Apu', sumun tapin nga. Kiulungan kaw sin Allahu Ta'ala. Di' na san tuwan apu', di' na san apu' tumuk kaymu, manginduwaa kaw biya' na, duwa kaymu, misan umangkat sin duwa lima mu yan, namimit pa kaw. Di' na baha' in tunggal, in ukat tunggal. Zakariya alayhi salatu wassalam. Nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hipus in duwaa niya. Siyabbut niya, "Ya Allah, malamma na in baran ku. Puti' na in buhuk ku. Kiyahanggawan ku, ya Allah, wayruun makasubli kāku'. Hambuuk pa in problema ku, ya Allah, in asawa ku, aqim. Baug. Di' maunu bang menopause sadja. Baug pa. In asawa ku umul 9 tahun." Di' na kausuyan sin 9 tahun in umul sin tau, manusiya'. Asal na di' pagbuhuun, problema baug. Ya Zakariya, unu in pangayu' mu? Laung sin Zakariya alayhi salatu wassalam, فهب لي من لدنك وليا. Ya Allah, dihili aku anak. Ya Zakariya, ha biya' na in umul mu, ha biya' na in kahalan mu, ha kalaas mu, ha kalamma mu, in asawa mu, baug pa, mangayu' kaw anak? Huun, ya Allah. Mayta'? Sabab kaingatan ku in Tuhan, siyumba ku, piyangayuan ku, way imposible kaniya. Sari sa bang manusiya' sadja in piyangayuan ku, di' na makaiyan, hindi na pwede. Imposible. Unu in mahunit pa Allah Ta'ala? Bukun in problema ta ha duwaa ta in langit iban lupa', in problema katu'. Wayruun tuwan yakin ta, pangandul ta pa Tuhan hambuuk-buuk in Allah Ta'ala. Subhanallahil azim. Hangkan sa kitaniyu sumuhun magpanginduwaa. Hangkan sa kitaniyu tali 100 tali, di' magpanginduwaa. Sabab limited in panghati ta. Apabila manusiya' datungan problema, nasunug in bay, nasunug in bay ini, kiyalawan bay ini, kiyugdan sakit ini. Unu in agi sin ha lawm bay, kadtu kaw kan mayor. Di' tuwan makatabang hi mayor, kadtu kaw kan vice. Di' makatabang hi vice, kadtu kaw kan Kap. Di' makatabang hi Kap. Way na makatabang duun. Sari na, ipagtuhan ta na pa Allah Ta'ala. إنا لله وإنا إليه راجعون. Bang kitaniyu tuwan magpanginduwaa pa Allah Ta'ala, subay ba tuwan yakin. Subay gawgut in iman pa Allah Ta'ala. Hambuuk babai itu interview ha radio station. Allahu a'lam bang bunnal in kissa. Sa' nabasa ku in kissa niya. Interview in babai itu ha radio station, iyasubu siya unu in ambition niya, unu in pangarap niya. In agi sin babai yaun itu yaun, in kabayaan ku laung niya biya' ini biya' hatu. Simple biya' ini, simple biya' hatu. Diyungug sin manga sila, duwa in agama mangudju'-udju'. In agi sin nakarungug yaun, dayahan, businessman. In agi niya, secretary niya, sulata ba in duwaa sin babai yaun. Sulata unu in kabayaan niya. Sulat sin secretary. Yari na, nakura', biha kaniya. Biha kaniya, mas babai. Babai itu niya. Bini kaniya. Ampa mu kadtuan matun kaniya. Ingat bang hawnu nakabutang in babai yadtu. Ingat hawnu nakabutang. Sakali tuwan nakura', bang siya mangasubu kaymu bang hisiyu in nagdihil, baytai saytan in nagdihil. Pangudju'-ngudju' niya. Diya in bibihan niya madtu pa bay, pa baba'. Yari na laung niya, bakas kaw laung niya na-interview ha radio, huun, no. Bukun kaw laung niya bakas kaw nangayu' ha radio station, di' ini biya' tu, huun. Ay, yari na laung niya dihil ku kaymu. Yari laung niya piyara kaymu. Alhamdulillah. Tiyayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa ku. Na, sukul na sin paghatud mu mari ka. Ay, tagad kaw. Di' kaw mangasubu bang hisiyu in nagdihil kaymu yan. Ari na kalarihan. Laung sin babai. Mayta'? Bang kabayaan sin Allahu Ta'ala dumihil rijiki ha ipun niya sambil saytan daakun niya. Mayta'? Pangaharap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini in kulang katu'. Ini in kulang katu'. Hangkan sa bang kitaniyu magpaginduwaa sin puas subu, in kabaan ta before magluhul, before similak in suga kakitaan ta yaun na katu'. Bang di' ta kakitaan di'. Ayaw kaw mag-us-us sin pagduwaa. Tumtumun mu, apabila kaw dihilan sin Allahu Ta'ala bil hikmah. Zakariya. In piyangayu' niya, يرثني ويرث من آل يعقوب. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. In piyangayu' niya pa Allah Ta'ala, "Ya Allah, dihili aku anak. Iban in kabayaan ku bang mu aku karihilan anak, kabayaan ku karidaan ku siya." Marayaw bata'. Magbakti pa maas niya. Kitaniyu ba tuwan, bang kitaniyu magpanginduwaa pa Allah Ta'ala. Awn waktu mag-ikut kitaniyu sin panginduwaa pa Allah Ta'ala. Ya Allah, wayruun dugaing pangayuun ku hambuuk, ta ini ra. Subhanallah. Tagtapud sin katan pitung lapis langit, in pangayu' mu hambuuk na. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, in pangayu' niya bata'-bata', in kabayaan ku laung niya rabiya, kaulungan, karidaan ku siya, marayaw bata'-bata', marayaw magbakti maas. Laung sin Allah Ta'ala, "يا زكريا إنا نبشرك بغلام." Ya Zakariya, dihilan ta kaw anak. Ya Allah, malaas na hati ini. Puti' na in buhuk. In asawa ku malaas da isab, di' na pagduun, bawk pa. Sa' laung sin Allah Ta'ala, dihilan ta kaw anak. Pila in pangayu' mu, in sarat mu, hambuuk da. Hambuuk bata'-bata', in sarat, hambuuk da, rabiya. Laung sin Allah Ta'ala, dihilan ta kaw anak. واسمه يحيى. Dihilan ta kaw anak, sambil ngan sin anak mu, dihilun ta ka, dihilan ta kaw. ولم نجعل له من قبل سميا, in ngan sin Yahya wala' pa piyakapagngan, kansiyu-kansiyu nakauna dayn kaniya. Bang in kabayaan mu Zakariya, in anak mu karidaan mu, hinangun namu' siya nabiya. Hinangun namu' siya nabi. Duwa ra in piyangayu' niya. Tū in dihil sin Allahu Ta'ala. Mayta'? Karim. يرزق من يشاء بغير حساب. Magrijiki ha manga ipun niya. Di' maghitung in Allah Ta'ala. Ikaw nakapila na kaw nangayu' kāku'. Supra na kaw isab yan. بغير حساب. Magdihil siya ha ipun niya, di' niya paghitungun. Kung bukun manusiya'. Apabila kaw miyadtu timuktuk kanaknaan, mayta' kaw. Mangayu' aku kay ini, grabe sa pagpangayu' mayan, di' pa kita natutug. Kana-kana na kaw mangayu'. Dihilan mu na. Nagbalik pa kunsun, timuktuk. Mayta' na isab kaw, mangayu' aku ini, ay, da. Ikatu, ikaupat, tumuktuk na kaw, sambil pa karuman, ikaw ukawan. In Allah Ta'ala. إن الله يستحي من عبده إذا رفع يديه أن يردهما صفرا. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. In Allah Ta'ala, apabila in ipun niya yangkat in duwa lima niya, manginduwaa kaniya, maluman in Allah Ta'ala, amu in hibaba' in duwa lima yaun, di' niya sambungan in pangayu' sin ipun niya. Maluman in Allah Ta'ala, di' tumup ha kabasaran sin Allah Ta'ala. In mangayu' in ipun niya, di' niya dihilan. Allahu Akbar. Saytan, nangayu' pa Allah Ta'ala. Dihilan wala' dihilan? Dihilan sin Allah Ta'ala. Nangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال رب اجعلني من المنظرين. Ya Allah, pagka liyaanat mu na aku, in panginduwaa ku kaymu, ya Allah, in pangayuun ku kaymu, ya Allah, pahaba' in pangumulan ku. Pahaba' in pangumulan ku. Unu in maksud mu, saytan? لأغوينهم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Ya Allah, pahaba' in pangumulan ku. Mayta'? Maksud ku, ya Allah, pangari-ngarihan ku anak apu' Adam in dunya. Sasatun ku in katan sin mamarachaya kaymu. إلا من عبادك المخلصين. Except in ipun mu ikhlas in pamarachaya kaymu. Imiyan in Allah Ta'ala di' makajari. Imiyan in Allah Ta'ala di' bawal. In agi sin Allah Ta'ala, فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. Ya Iblis, tukbal ku kaymu in pagkabayaan. In umul mu humaba' sambil pa adlaw kiyamat. Saytan nangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mushrik! Nagduwaa pa barhala' nila. Siyumba in iyan ha krus yaun. Ya Allah, Tuhan ku, dihili aku ini, dihili aku biyadtu. Wala' dihilan sin Tuhan? Dihilan. Mushrik, kafir. Mangayu' pa Tuhan niya, hisiyu in tumihil? Barhala', bukun Tuhan. Rabbul Alamin. Bang upama di' magdihil in Allahu Ta'ala, ha bukun namamarachaya kaniya, miyatay katan sin di' magparachaya kaniya. Sa' buhi' katan, mayta'? Sipat sin Allahu Ta'ala, Rabbul Alamin. Tagparihala' sin katan alam, mangayu' kaw di' kaw mangayu', mag-iman kaw di' kaw mag-iman, masi-masi in Allahu Ta'ala dayn di ha ipun niya. Katan kitaniyu taga hajat. Katan kitaniyu ini, awn guna kalalagihan na ginhawa-baran. Sa' manginduwaa kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallahil azim. Manga katumtuman ha agama Islam. Baha' in manga parkala' ini kaingatan natu', imat panginduwaa in kalappihan sin duwaa. Nakapila natu' na diyungug. Sa' biyadiin kitaniyu magpanginduwaa pa Allah Ta'ala. Unu in problema? Ha langit iban lupa'? Ha duwaa ta? Atawa in mismu in kita in taga problema? Kitaa niyu ba tuwan in kalabihan sin pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Story sin hambuuk doktor, neurologist. Kalu-kalu in kissa ini diyungug niyu na ha manga YouTube. Pasal in kissa ini siyabbut hi Mufti Menk. In kissa ini, in nag-story mismu kaniya doktor, specialist sin Pakistan, neurologist, specialist sin utuk. Waktu man siya nakadtu pa Saudi, di' ku ba naghadji, suysuy niya in kissa niya, in experience niya pa hambuuk sheikh. In sheikh yaun, amu yan in nagkissa kaniya, in nagkissa sin suysuy niya. In agi sin doktor, yaun laung niya, hambuuk waktu laung niya, ini timulak aku laung niya dayn ha hula' namu', kay laung umaten aku laung niya conference pa hambuuk hula'. In doktor ini, pagka sin pagka siya specialist, mahunit kaw kuma appointment kaniya. Alal akal, minimum, bang kaw maki-appointment kaniya, mag-reserve kaw 6 months before sin appointment. Busy doktor ini. Manga tau specialist ha babaw dunya. Mahunit kuma appointment kaniya. Hambuuk waktu laung niya, nag-travel aku laung niya dayn ha Pakistan, pa hambuuk hula'. Didtu man kami laung niya ha taas langit, taas plane. Nag-imulan, imandung, dugdug, nagkilat, kiyugdan in airplane namu'. Kiyugdan in hambuuk tulbu sin airplane namu'. Limanding kami laung niya pa kawman, bukun malaggu' kawman. Bisan in lalandingan niya, bukun mapatut lalandingan sin malaggu' plane. Limanding kami. Ampa kalagihan ku tuud laung niya umaten ha conference yadtu. Conference sin manga sila medical. Yugayan duun siya ha hula' yaun. In agi niya ha pilot sin plane yaun. Ku'nu yan laung niya dayawun niya. Laung sin pilot kaniya, manga duwa adlaw pa, tū adlaw biya' unduk. Pasal yari kita laung niya hula', malayu' kita. Mag-request pa kita laung niya sin manga panjak madtu pa sipak hula'. Na laung niya kalagihan ku laung niya madtu pa hambuuk hula' ini laung niya, di' diyanganan in tampat yadtu, in hula' yadtu. Kalagihan ku tuud, importante tuud aku laung niya makakadtu. In agi kaniya sin pilot, aw, bang laung niya, awn hula' yadtu laung niya in kadtuun, makajari kaw laung niya by land. Sumakat kaw laung niya dayn ha sasakatan, awn sa laung niya, masuuk mari land. Kajari kaw laung niya sumakat madtu. Limawag siya sasakatan, ha lawm sin hula' yaun. Bang mari katu' tricycle, tū silikan. Simakat, nag-us-us bahasa. Miyadtu, limabay pa ran. Itu man, tuud man sila gitungan sin dan, nag-ulan, nagtuktuk, nagkilat, nagbaha, di' na makaigi sasakatan nila. Di' na makaigi sasakatan. Na, nagproblema in doktor. Ini in kaigta ini. Na, kita sila mu bāy-bāy. Umanti' kita pa bāy yadtu, sumambahayang na kita. Suku' manginduwaa kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simud pa hambuuk bāy, timuktuk. Assalamu alaykum. In imu kagmaas babai. Mayta' yadtu? Mabaya' kami sumambahayang na diyan kari. Pasal di' awn hajat kami ini, di' kami makaig. Nagkilat, nagdugdug na ini, pisak na di' na lumibut in silikan. Bang makajari humanti' kami hangkaray, sumambahayang. Laung sin maas babai kari, sud. Pagsud niya sin ha lawm bāy, kita' niya sujjara halu'-halu'. Kisi-kisi. Yadtu bibutang. Imaalup pa kiblat. Didtu simambahayang in doktor yaun. Ubus niya simambahayang. Ubus siya simambahayang, nagsalam sukul ha maas babai. Magsukul sin biya' tuud ini sin piyasut mu kami, timunay aku sin kawajiban pa Allah Ta'ala. Kita' niya in bata'-bata' ha daig sin maas babai. Tagad kaw laung niya, mayta' in bata'-bata' yan? Mayta' in bata'-bata' ha daig mu yan, bang biya' katu' aku? Laung sin maas babai, in bata'-bata' ini laung niya yatim. Yatim. Way na laung niya maas niya, aku na laung niya nag-ipat kaniya apu' niya. Mayta' laung niya in bata'-bata' yan? Laung niya in bata'-bata' ini, laung niya, bata'-bata' ini, nasakit, takasakit. Kakasakit ha utuk. Nalibut namu' na in katan sin doktor ha hula' ini. Di' laung niya kaubatan mu sin manga doktor. Except, hambuuk da kaw laung niya specialist in makajari mag-examine ha bata' yan. Sa' in agi kaku' laung niya sin manga doktor dayn di, hospital dayn di katan. Mahunit kaw laung niya kumawa' appointment laung niya ha doktor yadtu sabab 6 months ampa kaw laung niya makaka-appointment, ampa kaw kasambungan sin doktor yadtu. Dayn ha sabab yadtu laung sin maas babai, di' aku laung niya minuwi' in bata' yan laung niya mari pa bay. Dayn sin waktu yadtu laung siya mipabiyaun, nangingi' duwaa aku pa Allahu Ta'ala. Bang mayan paluhayun kaku' sin Allahu Ta'ala, pauliun kaku' sin Allahu Ta'ala. Dihilan aku appointment sin Allahu Ta'ala iban sin doktor. Laung sin doktor, "Apu', hisiyu kunu' in ngan sin specialist pagiyanun sin manga doktor?" In agi sin apu', hi Doktor Hisham Siyana. Timangis in doktor yan, specialist yan. Allahu Akbar. Sabab sin duwaa mu yan, apu', in plane ha taas langit, piyalanding sin Allahu Ta'ala. In sasakatan ku, simakat aku, piyahundung sin Tuhan Rabbul Alamin. Mahunit kaw kumawa' appointment pa doktor, kimawa' kaw appointment pa Tuhan. Tuhan Rabbul Alamin in kimawa' doktor, kari kaw pa bay sin maas babai. Timangis in maas babai, nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. 6 bulan tuwan nanginduwaa pa Allah Ta'ala. Subhanallahil Azim. Sakali bang kitaniyu magpanginduwaa sa' unu in kabayaan ta. Allahu Akbar. Iyan kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha bulan Ramadan, yustajabud du'a. Ha bulan ini mustajab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in duwaa sin ipun niya. Luba' labi bang kitaniyu umaluk na ha waktu sin magbuka, manginduwaa kaw pa Allah Ta'ala, mustajab in duwaa. Sa' in kahalan taniyu bang kitaniyu umaluk na pa pagbukaan, kalupahan na in Tuhan, sambil in bismillah kalupahan. Ini in wasihat katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kitaniyu magpanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw tuwan mag-us-us. Sabab in hinang mu manginduwaa hadja pa Tuhan, bukun magtatayma' sin duwaa sin Tuhan. Ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lawm sin Qur'anul Karim, siyabbut niya in hukuman sin pagpuasa. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. Sumunu ayat. Ikatu ayat, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ikaupat ayat, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Ikalima ayat, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Tu ayat nagsunu'-sunu', nagbichara tungud hukuman sin pagpuasa. Hikalima ayat, hukuman da isab sin pagpuasa. Nakapaut in hukuman, in aturan sin pagduwaa pa Allahu Ta'ala. Nakapaut in duwaa, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Ya Muhammad, apabila mangasubu kaymu in ipun ku bang hawnu aku, baytai in aku masuuk. Biya' diin in kasuuk mu, ya Allah? أجيب دعوة الداع إذا دعان. Tumayma' dimurungug ha duwaa sin ipun ku apabila siya manginduwaa kāku'. Allahu Akbar. Nakapaut in parkala' sin pagduwaa ha manga hukuman sin pagpuasa. Sabab ini piyakita' kātu' sin Allah Ta'ala in kalabbihan sin pagduwaa, luwa' labi ha bulan sin Ramadan. Allahu Akbar. In Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam, biyadiin siya magpaminduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dungugun taniyu in duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam bang siya magpaminduwaa. Sabab in kitaniyu, awn waktu, magpaminduwaa kitaniyu pa lawm sin masjid. Sumud kaw pa lawm sin masjid, nakakita' kaw hangkatau nagduwaa, "Ya Allah, tabangi aku, nasunug in bāy ku." Kita' bunnal nasunug in bāy ku, kiyasunugan bāy. "Ya Allah, pauli'a kāku' in anak mu, kita' mu, ituan ini asal nasakit in anak makaulung-ulung." Nanginduwaa in hangkatau, nanginduwaa, "Ya Allah, paasawa aku." Asal laung kumbaga yaun masugul, mabaya' mag-asawa. Sakali ikaw in manasa, ikaw na in magpaminduwaa. Laung mu, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Amin, ya Allah. Sumud magtuy ha lawm sin pikilan mu. Unu in hajat ku pa Tuhan? Unu in hajat ku pa Tuhan? Asawa? Alhamdulillah, awn na asawa ku. Sasakatan? Alhamdulillah, tuud in sasakatan ku ini. Anak? Alhamdulillah, mataud anak, malasig da isab katan. Professional pa in kaibanan. Alta'? Alhamdulillah, labi-labihan alta'. Ya. Wayruun na yadtu duwaa, panginduwaa ku, ya Allah. Wayruun da Tuhan, biya' hajat ku. Masala cukup Qur'an. Ayaw mu hinanga tabiat in subay-subay na hadja awn hajat mu pa Tuhan, ampa kaw manginduwaa kaniya. Laung sin Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam, من أسره أن يستجيب له في الكرب فليدع في اليسر. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. من أسره أن يستجيب له في الشدائد. Hisiyu-siyu in mabaya' dayn kaniyu in taymaun in duwaa niya ha waktu siya sin kasigpitan, pataura in duwaa mu ha waktu kaw kaluhayan. Bang ha waktu kaw kasigpitan maglahi kaw, taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa mu. Ha waktu kaw masannyang, uyaya' pa in baran mu, uyaya' pa in waktu mu, wayruun pa problema mu, pataura asal in duwaa mu. Pagdatung sin kasigpitan, taymaun kaymu sin Allah Ta'ala in duwaa mu. Mayta'? Pasal sin ha waktu kaw sin kaluhayan asal awn connection mu asal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal awn connection mu, awn signal mu asal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagdatung madtu kasigpitan, asal makusug na in parsugpatan mu pa Allah Ta'ala. ولله المثل الأعلى. Bagay mu nag-text kaymu, timawag kaymu. Bagay mu yaun di' magtatawag kaymu, subay-subay tiyaga' in problema. Timawag kaymu. Hello? Baka pwede. Bini, baju, awn itu biya' manga kalagihan ku. Kajari mu kita tabangan. Insya Allah, tabangan. Ubus mu man tabangan, di' kaw bisan katumtuman. Lumabay hangkatau. Timawag, nag-ring, nagbalik. Oh, Joe, mayta' kaw nakatawag kaw? Oh, bini, laung mu, Joe, kalagihan ku kaymu. Kajari mu kita tabangan. Yadtu sumud na laung. Nakatumtum kaw kāku', awn problema mu, ha? Na, sakali, Joe, di' kajari. Katabangan mu kita sumud na, okay, okay. Ikatu tahun. Timawag ka siya magbalik. Uy. Tumtum na isab kaw kāku'. Isab problema sin kamu ini. Unu in hinangun mu kaniya? Adakala i-block mu siya. Adakala i-block mu siya. Alal akal, pumam in cellphone mu. Out of coverage kaw. Pa Allah Ta'ala bukun biya'. Bang kaw manginduwaa pa Allah Ta'ala, subay hadja bukun awn hajat mu pa kaw manginduwaa kaniya. Konekta in signal mu pa Allah Ta'ala, ha waktu kaw masannyang, ha waktu kaw kasigpitan, asal kaw kikita' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sallallahu alayhi wasallam magpanginduwaa pa Allah Ta'ala. Allahumma, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in kabayaan niya? Asawa? Sarayaw-rayaw asawa dihin sin Allah Ta'ala ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siya in asawa. Tumtumun taniyu in pag-asawa sin Rasul, wahi sin Allah Ta'ala. Bukun dayn ha kabayaan niya. Apabila siya nag-asawa, limabuy dayn ha had, in yan wahi kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Kaibanan nangasubu, mayta' laung ni Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi upat in asawa niya, sakali mu'min, upat in asawa niya, mayta' siya nabi. Unfair. Tumtumun ta, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Awn dayn ha manga hukuman, jari sadja siya ha manga kanabihan iban sin karasulan. Di' siya makajari ha kātu'niyu. ولله المثل الأعلى. Hantang na, biya' sin pagsambahayang tahajjud. Wajib ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in magtahajjud siya, dum-dum. Bang yadtu piyawajib kātu', kasigpitan kitaniyu. Dayn ha sabab yadtu awn hukuman biyutang kaniya di' makajari ha hukuman sin. Biya' ta, haram ha Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin pamilya niya in kumaun sin sarakka. Bawal kanila. Mayta', biya' hādtu in biyutang sin Allahu Ta'ala. Taniyu maka-question bang mayta'. Kabayaan yadtu sin Allah. Hāti niya, awn dayn ha manga hukuman tartantu kanila, awn hukuman katu', lapay kita. Asawa, labi-labi na asawa sin Rasul. Anak, sarayaw-rayaw anak, Fatima radiyallahu anha. Unu in kabayaan niya? Pagdunya, di' niya kalagihan magdunya. Pag-akhirat, iyampun sin Allah Ta'ala in katan sin pagdusa niya, panagnan sa mimpa kahinapusan. Unu in paghinduwa sin Rasul? اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك. Ya Allah, magpatilibun aku kaymu dayn ha katan ni'mat dihil mu kāku', ayaw mu na iga. Ni'mat pangatud, ni'mat pangdungug, ni'mat pagbichara, ni'mat sin lasik sin baran. Panginduwaahi pa Allah Ta'ala, bang way na hajat mu pagdunya, ya Allah, in rijiki' mu ini kāku', patattapa na kāku', ayaw mu iga. Wayruun sa kuwan mabaya' manusiya', nakakita' pa biya' gana-gana. Bini pa bay na buta. Sa kitaniyu mabaya'. Yan ni'mat biyutang kaymu sin Allah Ta'ala. Mayta' mu di' hipanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ayaw mu na iga ka. Gam mayan, ya Allah, dayawa ka, parihalaa ka. اللهم إني نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. Mapinda, ya Allah, in karidaan mu kāku'. Adakala in biya' yaun karidaan mu aku, kunsum karugalan mu aku. Panginduwaa aku kaymu, ya Allah, ayaw mu aku karugali. Ayaw mu aku karugali. Min وفجاءة نقمتك. Nikmat, musiba, tagha' dumatung kaymu. Ayaw mu aku, ya Allah, pakugdana sin musiba, tagha' kumugdan kāku'. Laung sin manga kaibanan kaulamaan, in maana sin musiba, tagha', amuna in kamatay. Ayaw mu, ya Allah, paratunga kāku' in kamatay tagha'. Mayta'? Sabab in yan musiba. Bang in manusiya' miyatay tagha', musiba, kimugdan na manusiya'. Way chance magtawbat pa Allah Ta'ala. Ayaw kaw masusa apabila manusiya' miyatay patay sakit, kiyananaman niya in sakit. Rahmat kaniya sin Allahu Ta'ala. Maana niya, dayn di ha dunya siksa' na siya sin Tuhan, muwi' siya pa hadarat sin Allahu Ta'ala, malanu' masawa, lappas kasiksaan dayn kaniya. Bang mu lilingun, sarayaw-rayaw manusiya' piyapanjari sin Allahu Ta'ala, Rasul sallallahu alayhi wasallam, miyatay patay sakit. Sambil imiyan siya basu, nagpakawa' siya tubig. Kan Aisha radiyallahu anha, biyutangan sin Aisha in basu yaun tubig, biyutang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in manga gulama nila madtu pa lawm sin tubig. Pasu' kiyananaman niya. Ampa siya imiyan, in kiyananaman ku laung niya ha baran ku musiba, pasu', kananaman sin duwang kataw. Doble in sakit kiyananaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pasal mataas in darajat sin Rasul. Yan pa naman makusug in pag-iman mu pa Allahu Ta'ala, yan pa naman makusug in panandas kaymu sin Allahu Ta'ala. يبتلى المؤمن على حسب إيمانه. Testingan in ipun sin Allahu Ta'ala depende ha kusug, ha kusug sin signal niya pa Tuhan Rabbul Alamin, ha kusug sin pag-iman niya pa Allahu Ta'ala. Bang upama in iman niya makusug, makusug in panandas kaniya sin Allahu Ta'ala. Bang upama in iman niya khiffa, awn kagaanan, awn karupuk niya, maluhay siya, mabakti, tandasan siya sin Allahu Ta'ala, depende ha kusug sin iman niya. Hangkan sa ayaw kaw kuwan-kuwan, makaiyan kitaniyu. Ayaw kaw kuwan, hikuwan yadtu, miyatay, wayruun kiyananaman unu-unu. والعياذ بالله. Yan pa na kitaniyu masusa. Bang in tau miyatay, tabiya' latus tabiya'. Kitaniyu katan, bukun kitaniyu salamat ha pardusahan. Katan kitaniyu ini pardusahan. Bang kaw nagtawbat ha bulan Ramadan, sin katan sin pagdusahan mu, ikhlas pa Allah Ta'ala, tagamaha in ginhawa-baran mu, tagamaha, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, adakala awn ipananam kaymu sin Tuhan Rabbul Alamin, bang niya ampunun in pagdusahan mu, sabab in pagdusahan ini mapasu', kalagihan niya subay hugasan sin mahagbut. Adakala in manusiya' ubuhun. Adakala in manusiya' hidlarun. Adakala in manusiya' hilawun. Waktu siya magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab, hipananam kaymu sin Allah Ta'ala in pagdusahan mu. Misan pa ampunun niya. Bang upama in manusiya' nagdusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun niya kananam, wala' siya nakananam unu-unu masakit ha baran niya, ahli niya, alta' niya. So, ikaw tuwan mahanggaw na. Wal iyadhu billah, dakala' tiyaga makay murid pa adlaw akhirat. Wal iyadhu billah. Ayaw kaw masusa, pagdanan kaw sin musiba dayn di ha dunya. Duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وفجاءة نقمتك. Magpatilimun aku kaymu, ya Allah, ha musiba tagha'. Ini panginduwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. اللهم إني نسألك. Ini pangayu' niya dunya, bukun. عيش السعداء. Kabuhi' sin manga tau masannyang ha dunya. وموت الشهداء. Kamatay sin manga sila shahid. ومرافقة الأنبياء. Lundan panun adlaw akhirat iban sin manga kanabihan. Bang di ha dunya in panginduwaa niya, ya Allah, dihila ku kabuhi' sin manga sila masannyang. Masannyang in kabuhi'. Bukun in maana sin masannyang in kabuhi' dayahan. Mataud alta', maluag in kabbun. Pila dayn ha manga manusiya' nagdaraya, di' misan makatikang dayn ha guwa' sin bāy niya. Sabab himahal, adakala' timbang patayun. Pila dayn ha manga manusiya' miskin. Sa' mauyaya, magpanaw ha ginggupaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab masannyang in atay niya, wayruun giikan niya hangkan. Wayruun anyaya hangkan. Panginduwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dihili aku, ya Allah, kabuhi' sin tau masannyang in kabuhi' niya di ha dunya. وموت الشهداء, kamatay sin manga sila nashahid fi sabilillah. ومرافقة الأنبياء, bang ha adlaw akhirat in panginduwaa ku kaymu, ya Allah, lundan panun iban sin manga sila kanabihan. Rasul sallallahu alayhi wasallam, waktu namisita siya, namiyanaw siya, nag-travel siya iban sin manga sahabat niya pa desert. Didtu man sila ha desert, sung man sila muwi' na pagbalik pa Madina, nakahampit sila pa hambuuk bāy sin hambuuk badu. Hambuuk badu. Yan in badu ini tau gimba bang didtu kata. Tau gimba naghuhula' ha lawm sin desert. Imanti' sila madtu pa bāy sin badu yadtu, pag-ingat man sin badu kaniya, in siya rasul, in siya nabi sin Allah Ta'ala, yulmat siya sin badu. Yulmat siya sin Arab yaun. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Arab yaun. Bang kunsum kun isa laung niya makakatulu laung niya pa Madina, makaluruk kaw laung niya madtu pa Madina, hapit kaw siya laung niya kāku' pa bāy. Kaupan niya nagbalik in Rasul sallallahu alayhi wasallam, sambil hambuuk waktu, himapit na in hambuuk badu yadtu bakas kiyahapitan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mawn pa bāy, mawn pa masjid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagkita' kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yulmat siya, "Kari kaw," laung niya. "Lingkud kaw. Unu in kabayaan niyu?" In pangasubu ini, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, amu ini in pangasubu pagtagad-tagaran sin katan sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in asubuhun sila sin Rasul, "Unu in kabayaan mu? Panginduwaahan ta kaw pa Allah Ta'ala. Unu in kabayaan mu?" Ini in katagad-tagaran sin manga sahabat ridwanullahi alayhim. In Arab yaun, in badu yaun, miyawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, miyasubu siya sin Rasul. Unu in kabayaan mu? Manga sahabat ridwanullahi alayhim yaun nagtitipun kaniya. Ha taykud niya. Limilingi' sila, timatagad sila unu in hisambung sin Arab. Bang siya asubuhun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha biya' ini hantang pangasubu. In agi kaniya sin Arab, sin badu, laung niya, "Ya Rasulullah, maglagi aku kura'. Maglagi aku kura'." Laung sin Rasul, "Dihili niyu kura'." In agi niya manga sahabat, "Dihili niyu kura'." Dihilan siya unta', dihilan siya kura', sasakatan. Unu pa in pangayuun mu? Laung niya, "Ya Rasulullah, dihili aku," laung niya, "dara akun." Laung sin Rasul ha manga sahabat, "Dihili niyu dara akun." Unu pa? Biya' way na laung niya, "Ya Rasulullah." In agi kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "عجزت أن تكون مثل عجوز بني إسرائيل." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha badu yaun, ha Arab yaun, bukun kaw laung niya biya' tau maas sin Banu Israil. Laung sin manga sahabat ridwanullahi alayhim, "Ya Rasulullah, unu in kahalan sin tau maas babai sin Banu Israil? Unu in kissa niya?" Laung sin Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam, kissa sin maas babai Banu Israil, jaman nakauna. Laung niya, ha waktu laung niya in Nabi Musa alayhi salatu wassalam, diyaak sin Allah subhanahu wa ta'ala, papaglaynun na siya, iban sin katan sin Banu Israil, mari pa hansi' pa hula'. Dayn ha hula' Palestine, mari pa hansi' pa hula'. Imiyan in Banu Israil kan Nabi Musa alayhi salatu wassalam, "Ya Nabi Allah, in wasihat kamu' sin kaapuan namu' nakauna, Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam, bang kami mīg dayn di ha hula' ini, subay namu' paagarun siya, in bangkay niya bang kami mīg." Laung sin Nabi, laung sin manga Banu Israil. Biya' diin sara', biya' diin sara'. Mīg hadja kami di ha hula' ini, bang namu' mara in bangkay sin Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Bang kami mīg ha hula' ini. So, wayruun na pa. Daakan sin Allah Ta'ala, subay na sila mīg, subay na sila maghijra. Laung sin Nabi Musa, okay. Hisiyu kaniyu makaingat hawnu in kubul sin Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam? Wayruun makaingat. Hambuuk da maas babai in makaingat hawnu kiyubul, hawnu in kubul sin Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Liyawat nila in maas babai. Kiyabakan man in maas babai, diya madtu kan Nabi Musa alayhi salatu wassalam, laung sin Nabi Musa, ini bihadtu, hawnu in kubul sin Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Laung sin maas babai, di' ku laung niya hitudlu' kaymu, di' ku hibayta' kaymu, bang mu di' ikarihil in pangayuun ku. Unu in pangayuun mu? Pangayu' kaw sin kaban. Laung niya, laung sin maas babai, in pangayuun ku, maglundan panun kita adlaw akhirat. Biya' sin kahantang biya' kiyabuggatan ni Nabi Musa alayhi salatu wassalam. Asal tuwan masigpit, mabuggat in pangayu' yan. Lundan panun iban sin karasulan kanabihan adlaw akhirat. Subay tuwan in amal mu malaggu'. Sahabat ridwanullahi alayhim. Sahabat, miyadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Rasulullah, kunsum kun isab kitaniyu pa hadarat sin Allah Ta'ala, hisabun kitaniyu sin Allah Ta'ala. Ya Rasulullah, in ikaw yan, makalamud kaw jumlahan sin kanabihan iban sin karasulan. Adapun in kami ini sahabat mu, jumlahan sin manga sila mu'min adlaw akhirat. Ya Rasulullah, biya' diin in paglundan panun natu'?" In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "المؤمن مع من أحب." In mu'min, lundan panun niya bang hisiyu in kalasahan niya dayn di ha dunya. Asal lundan panun niya di ha dunya. Kiyuha in manga sahabat ridwanullahi alayhim. Alhamdulillah. Bang biya' tuud ya Rasulullah, mabiya' ini in kahalan natu' didtu akhirat, lundan panun na kita. Insya Allah. Hambuuk sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iyasubu niya bata'-bata'. "Unu in pangayuun mu, kaka'?" Laung sin bata'-bata' yaun nagkhidmat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya Rasulullah, tagad kaw, magpikil na aku kari. Tagari aku," laung niya, "bayta' ta man kaw unu in pangayuun ku kaymu." Nagbalik iban sin bata'-bata', nagkhidmat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi sin bata'-bata' yaun, "Ya Rasulullah, in pangayuun ku kaymu, parkala' pa akhirat. Unu, lundan panun iban ikaw ha akhirat." In agi kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "أعني على كثرة السجود." Tabangi aku sin panginduwaa mu yan, pagpataud kaw sin sujud mu pa Allahu Ta'ala. Hati niya mabuggat in parkala' ini. Mahinang kaw lundan panun sin kanabihan iban karasulan. Didtu adlaw akhirat ha lawm surga' sin Allah Ta'ala. Nabi Musa alayhi salatu wassalam, iyasubu niya maas babai, in agi sin maas babai, pangayuun ku kaymu, maglundan panun kita didtu adlaw akhirat, bang mu hikari kaku' itudlu' ku kaymu bang hawnu in kubul sin Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Biyugkatan in Nabi Musa alayhi salatu wassalam, di' isab kami hat ku tumudtu'. Wayruun da amal mu rupa ini, aku itudlu' bang hawnu. Kabayaan mu, lundan panun magtiban sin kanabihan. Baytaan siya sin Allahu Ta'ala, "Ya Musa, kadtuan kaniya in lundan panun." In kabayaan. Ampa siya, ampa sila baytaan sin maas babai, yari laung in tampat sin Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Rasul sallallahu alayhi wasallam magpaminda, "Ya Allah, اللهم إني أسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشرة مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء." Mayta' mu di' hipangayu' yan pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mayta' taniyu di' hipanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya Allah, hinanga kami lundan panun sin manga kanabihan, sin manga anbiya, sin manga ipun mu salih, sin manga ipun mu mu'min, sin manga ipun mu bariman. Ayaw mu kami palamura ha jumlahan sin manga sila bali iman. Ya Allah, palamura kami ha jumlahan sin manga sila awliya mu. Bukun ha manga jumlahan sin manga sila walang hiya. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, biya' na sin agi awn waktu magpanginduwaa kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' pagtaymaun sin Allah Ta'ala in duwaa ta, sabab mayta', siyabbut natu' kaina. Adakala in pardusa, adakala in panginduwaa mu pa Allah Ta'ala, awn dusa. Hati niya in panginduwaa mu pa Tuhan, di' makajari, dusa siya, bawal siya. Biya' sin sapantun, "Ya Allah, pataya ba kaku' hikuan niya. Ya Allah, pagmurka ba kaku' hikuan niya. Ya Allah, paratunga mamurka hikuan niya." Di' makajari. Dusa yadtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, iyan sin manga sahabat ridwanullahi alayhim, "Ya Rasulullah, suknai ba in manga tau kafir yan?" In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "إني لم أبعث لعانا." In aku wala' aku piyara sin Allah Ta'ala manglalaknat manusiya'. إنما بعثت رحمة. In aku piyara sin Allah Ta'ala nagdara rahmat. Bang upama in panginduwaa mu, "Ya Allah, paratunga musiba hikuan niya unu." Asal di' taymaun sin Allah in duwaa mu, ayaw kaw mag-expect. Sabab sin dusa. Ikaruwa, قطيعة رحم. Amu in duwaa mu, "Ya Allah, papagbutasa kaku' in duwa maglaki yaun. Papagbutasa kaku' in palsupatan sin duwa nagkakasi-lasi." Di' makajari. Asal yadtu di' taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa sin manusiya' biya' in hantang sin panginduwaa niya. Unu pa in di' makajari? Di' makajari in manginduwaa kaw pa Allah Ta'ala. Ini impossible. Ini impossible, di' pagyan. Amu in impossible siya, di' siya pwede mangyari. Pasal ini yadtu mu'jizat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin hantang, nanginduwaa in hangkatau. Nanginduwaa in hangkatau. Invite aku bakas nang-invite. Nag-invite man, nagduwaa in hambuuk nanginduwaa. Amu in invite na nanginduwaa. Laung sin nanginduwaa, "Tabiya' ka, tuwan, manga kataw-taymanghuran, kamaumasan ha agama Islam. Bang kitaniyu tuwan magpanginduwaa, mag-invite kitaniyu magpaduwaa, sarayaw-rayaw niya kita in magduwaa. Amu in tagdapu sin parkala' in manginduwaa. Bang hadja marapat. In invite mu yaun, umamin sin duwaa mu. Bukun amu in invite mu in tau magduduwaa para kaymu. Adakala, adakala in duwaa niya, di' mu kahatihan, duwaa niya hadja pa baran niya. Ha? Duwaa niya pa baran niya. Kita' niyu ba in tau maginduwaa? Tuwan, duwaahi ba kami? Mayta', unu in parkala'? Duwaa salamat, duwaahi kami. Laung sin nagduwaa, amin ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Na agi mu, amin, amin, amin. Ubus mananginduwaa, tuwan, yari sarak ta. Tuwan, before kaw mag-uwi', kumaun na kita. In invite mu yan nanginduwaa kaymu, nakaun na. Nakasarak ka pa. Siyarakkahan mu pa. Tiyayma' pa in duwaa niya. Unu in duwaa niya? O Tuhan ku, ampuna in pardusahan ku. Iban sin pardusahan sin duwa maas ku. Kaulungi sila duwa biya' sin kaulung nila kāku'. Sakali ikaw, bukun ka ikaw in nag-invite? Bang kaw magparduwaa, ikaw in manginduwaa, bang marapat. Lamun di' aku maingat magduwaa. Astagfirullahaladzim. Magduwaa, bukun in sarat subay bahasa Arab. Labi marayaw, bang kaw manginduwaa Tausug, bang kaw Tausug. Pag Yakan kaw, bang kaw Yakan. Pag Siyamal kaw, bang kaw Siyamal. Amu in duwaa kahatihan mu. Ikaw in manginduwaa pa Tuhan. Paaminan niya hadja kanila. Duwaa sin hangkatau invite. Dayn ha manga duwaa niya, اللهم أنزل علينا مائدة من السماء يكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. Duwaa imposible. Laung sin nanginduwaa yaun, "Ya Allah." Pasal imposible, pasal ini duwaa sin Nabi Isa alayhi salatu wassalam. In duwaa sin Nabi Isa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyais siya sin Banu Israil. Laung sin Banu Israil, "يا عيسى، هل يستطيع ربك ينزل مائدة من السماء؟" Ya Isa, kagausan sin Tuhan mu magpaturun lamisahan dayn ha taas langit, hipu' sin kakaun? Kagausan sin Tuhan mu? Subhanallahil azim. Ha, biya' yadtu na in mu'jizat piyakita' sin Nabi Isa alayhi salatu wassalam ha manga Banu Israil, biya' yadtu pa in pangasubu mu kāku'. Biya' yadtu pa in pangayuun niyu kāku'. Sa' dalam pa biya' yadtu, laung sin Nabi Isa, nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, اللهم أنزل علينا مائدة من السماء. Ya Allah, paturuna kāmu' in lamisahan dayn ha taas langit, hipu' sin kakaun. يكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Paglamit-lamitan sin panagnaan kāmu' iban sin kahinapusan sin kami katan. Mahinang ayat partandaan sin kakawasahan mu, ya Allah. Linagi kaniya sin Allah Ta'ala, paturunun namu' kaymu, ya Isa, in lamisahan piyangayu' mu. Sa' tumtuma, bang upama in ummat mu di' magkaharap puas sin mu'jizat kita' nila, siksaun ku sila sin Allah, siksaun ku sila sin siksa', wala' ku bakas kasiksa' ha manga ummat nakauna kanila. Mayta' in duwaa sin Tuhan, invite niya in duwaa, اللهم أنزل علينا مائدة من السماء. Huna-huna, okay, hatihan mu ra Tuhan in duwaa mu. Magpaturun kaw lamisahan dayn ha taas langit. Amu ini pagiyanun ta, sometimes di' pagtaymaun in duwaa ta, sabab sin mismu in duwaa ta di' kugdanan. Pasal sin magpa-impress kita tau yan katus tabiya', magpa-impress kita ha tau nag-invite katu', maingat kita mag-Arab, magduwaa, biya' yadtu na in duwaa ta. In nag-English na duwaa, in magduwaa ta. Awn waktu Tuhan di' makajari katu'. Pasal in duwaa yan tartantu, awn kissa niya. Bat bang upama yan, piyaturun kaymu sin Allah Ta'ala in lamisahan yan, duun ha unahan na, yaun in kakaun. In sarat ha Nabi Isa alayhi salatu wassalam, ha manga ummat niya, manga Banu Israil, bang kamu magkaun-kaun na hadja kamu, ayaw kamu magtau. Ampa di' katu', bang kitaniyu pag-invite-un, nagdara asal salupin. 100 pa simud, 200 pa silupin. Amu sa rin, nahinang motto sin kaibanan, come pa, esconde pa, liba pa, pide pa envelope. Bang kitaniyu tuwan magpanginduwaa, tumtumun ta tuwan. In magpanginduwaa kitaniyu, patupun natu' ha kahalan natu'. Bang kaw magpanginduwaa, Tausuga kaw. Yakan kaw bang kaw magyakan. Bang ha guwa' sin sambahayang. Adapun bang kitaniyu magpanginduwaa ha lawm sin sambahayang, mag-anad kitaniyu, mangadji' kitaniyu sin bahasa Arab. Pasal di' isab makajari magduwaa kitaniyu ha lawm sin sambahayang bang bukun bahasa Arab. Sa' pagpuas sin sambahayang, umiyan, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم." Panginduwaa na kaw sin kabayaan. Hikarayaw kaymu dunya iban sin pag-akhirat. Pataura. Pataura. Ayaw kaw magpangimba pa Allah. Ya Allah, hambuuk, hambuuk katu' in pangayuun ku kaymu. Subhanallah. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا ابن آدم، لو أن أولكم وآخركم كانوا في صعيد واحد، ثم يدعو كل واحد منهم، فأعطيت كل واحد منهم ما نفذ ذلك من ملكي شيئا، أو كما قال. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis qudsi, "Ya kaw anak apu' Adam, bang in panagnaan niyu iban sin kahinapusan niyu tumindug pa hambuuk tampat, mangin duwaa kāku', puspusun nila in duwaa nila kāku'. In tiyap-tiyap yaun nangin duwaa kāku', dihilan ku sila katan, wayruun nalipas sa kanila. Katan yaun dihilan. ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Di' yadtu hikaku' sin budiga ku, laung sin Allah Ta'ala. Di' yadtu hikaku' sin kabasaran ku, laung sin Allah Ta'ala. Di' yadtu kahilangan in kakawasahan ku, laung sin Allah Ta'ala. Hangkan sa bang kaw magpangayu', puspusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kaingatan mu duwaa, ipangin duwaa. Hikarayaw kaymu di ha dunya, luba' labi ha adlaw akhirat. Ya, ya, una. Damikkiyan, laung sin Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam, bang kitaniyu magpangin duwaa, subay yakin ha lawm sin atay ta in yan taymaun kātu' sin Allah Ta'ala. Nagiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا دعا أحدكم فليدع وهو موقن الإجابة. Apabila mangin duwaa in hangkatau dayn kaniyu, subay yakin ha lawm sin atay niya in taymaun kaniya sin Allah Ta'ala in duwaa niya. Hambuuk riwayat, فليعزم في الدعاء. Subay decided kaw ha duwaa mu. Specific kaw ha duwaa mu. In ini taymaun sin Allah Ta'ala. Ayaw kaw magpangin duwaa, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, اللهم أعطني إن شئت. Ayaw kaw magpangin duwaa pa Allah, pa Tuhan Rabbul Alamin, "Ya Allah, dihili aku bang kabayaan mu. Ya Allah, ampuna aku bang kabayaan mu. Ya Allah, hidayati aku bang kabayaan mu." Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, karugalan yadtu sin Allah Ta'ala. Di', bukun biya' yadtu in adab, in hantang sin pagpangin duwaa pa Allah Ta'ala. Ayaw kaw magpangin duwaa. Kaibanan katu' ini magpanulay-sulay ba? Sulayan ta kunu' mangin duwaa pa Tuhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ha kabtangan mu sadja yan sulayan, asal di' na taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa mu. Mayta'? Panagnaan pa hadja nagduwa-ruwa na kaw. Adakala in pagduwa-ruwa mu yan, sabab sin kapagkupur mu ha kabasaran, ha kakawasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun taniyu in kissa, piyagkissa katu' sin manga kaguruhan natu' nakauna. In abid iban sin alim. Laung sin saytan, laung sin manga anak apu' niya, "Ya kaw saytan, mayta' bang in hambuuk alim yaun in magkamatay, kuwan kaw? Mayta' in hambuuk abid yaun bang magkamatay, di' da kaw kuwan? Parahal bang mu lilingun, mas mataud in ibadat sin abid dayn sin tau alim. In alim, kulang in ibadat. Awn waktu pagsassalamu alaykum, salamu alaykum, di' na nagpi-ustad, sa' di' maingat magduwaa. In abid, puas magsambahayang, "Assalamu alaykum," salam, yaun pa nagtatasbih, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Yaun pa nangingin duwaa. Yaun pa nangingin duwaa. Laung sin manga anak apu' sin saytan, "Mayta' bang in yaun magkamatay, di' da kaw magkasusa?" Laung sin saytan, "Kita' kaw bang biya' diin. Agad kamu kāku'. Ya kaw alim." Yari kita pa abid. "Ya kaw abid. Kakausan sin Tuhan mu magpapandiri hambuuk dunya ha lawm itlug?" Laung sin abid, "Impossible. Mustahil. Laggu' sin dunya pasurun pa lawm itlug. Imposible." Laung sin saytan, "Kita' niyu. Hambuuk pangasura, batal in katan sin iman, pag-ibadat. Katan sin ibadat niya batal." Nagbabayta' in Allah Ta'ala, يا محمد، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Ya Muhammad, bang hadja kaw makapagsirik pa Tuhan mu, hambuuk tingi pagsirik, batal in katan sin ibadat mu. Abi, tuud ibadat. Tuud ibadat. Sa' nakaminsan da siya piyangasubu sin saytan, nalawa' magtuy in katan sin ibadat. Ya kaw alim, kakagusan sin Tuhan mu, magpapanjari itlug, magpapanjari dunya ha lawm sin itlug. In agi sin alim, mayta'? Unu in mahunit pa Tuhan? إذا قضى أمرا أن يقول له كن فيكون. Pila dunya in kabayaan mu ha lawm sin itlug? Laung sin saytan, kita' niyu, in piyagbiddaan. Ayaw kaw maglingi, in yaun tuud in ibadat niya, in yaun mataud ibadat niya, marayaw in yaun dayn sin yaun. Adakala in yaun, tiyu' sadja, panghati, pangahagad. Limigdas sa panghindu' sin Islam, mabatal katan. In yaun, misan laung mu tiyu'-tiyu' siya, sulit. Kaisa. Ikaruwa, di' ta kaingatan, adakala in tasbih niya labi afdal dayn sin nagtasbih ini ha lawm sin hangka adlaw. Rasul sallallahu alayhi wasallam, kita' na. Rasul sallallahu alayhi wasallam, gimuwa' dayn ha bāy niya, kita' niya in asawa niya, nagtatasbih, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Lagi hitung pa, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah." Unu in hinang mu yan? Nagtatasbih pa Allah Ta'ala. Pag-uwi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kita' niya nagbalik in, ya, subhanallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha. Unu in hinang mu yan? Nagtasbih. Masha Allah. Taud na pagkaru tasbih mu yan. In agi kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, makajari na laung niya in tū tasbih. Makajari na laung niya in hambuuk tasbih, balikan mu siya makatū. Kainihan na in tasbih mu dayn sin main kaina. Unu in tasbih ya Rasulullah? سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Diyaw in katan sin tasbih mu dayn sin kaina. In hambuuk alim nangin duwaa. In hambuuk alim yaun nagtasbih, سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Minit na rin. In abid yaun, hangkapitu na nagtatasbih. Diyaug niya. Mayta', unu in maana sin tasbih sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? سبحان الله وبحمده عدد خلقه. In tasbih ku, ya Allah, in taud sin subhanallah iban sin alhamdulillah, taud sin piyapanjari mu. عدد خلقه ورضا نفسه, karidaan sin Ginoo mu. ومداد كلماته, ink sin surat piyamulat. وزنة عرشه, pangari-ngari sin aras sin Allah Ta'ala. Hitungan niyu kunu' bang pila. 1 milyun, 2 milyun, 10 milyun. Awn manusiya' makagaus magtasbih ha lawm sin hangkapitu, 1 milyun. Bang awn kasanggalan niya 1 milyun, 2 milyun, misan pa 10 milyun. Ana kaminsan da nagtasbih ini, liyu pa dayn sin tasbih mu. Unu in tasbih niya? سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Hangkan bang kaw magpanginduwaa pa Allah Ta'ala, ikaw magduwa-ruwa. In point sin bichara ku didtu, example sin saytan, in abid iban sin alim, bang kaw magpanginduwaa, yakin ha lawm sin atay mu, in panginduwaa mu makagaus ha katan parkala' unu-unu. Di' mu kalagihan pagsulayan. Di' kalagihan sin Allah Ta'ala supaya magsulay. Pasal in word sulay, maana niya pagduwa-ruwa. Sulayan ta bang mag-effect. Bang mag-effect, marayaw, bang di', way. Isab sulay lang. Di' kalagihan. In pag-iman pa Allah Ta'ala, in pagtawakkal pa Allah, in pagpangandul pa Allah, magsulay. Sulay ku kunu' ya Allah, bang kaya mu. والعياذ بالله. Di' yadtu makajari. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فليعزم في الدعاء, bang kaw manginduwaa, tartantu ha lawm sin atay mu, bugtu' ha lawm sin atay mu, in yan taymaun kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw mag-iyan bang ampuna aku bang kabayaan mu, hidayati aku bang kabayaan mu, sabab in duwaa bihadtu karugalan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, ini in pagpatuntun kātu' katan, in duwaa, madaran natu' pagkarungugan, madaran natu' paghinangun. Sumagawa' awn waktu, Bukun yakin ha lawm sin atay taniyu pagpanginduwaa. Hibalik taniyu in panganlu natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin agi, ngiyanan ini sin Allah Ta'ala, ngiyanan ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarayaw-rayaw ibadat pa Allah Ta'ala amuna in pagduwaa, amuna in panginduwaa kaniya. Sabab mayta', ha waktu manusiya' magpanginduwaa, subay in kaunan niya, yaun focus siya duwaa niya. Bukun lihak in atay niya. Bukun biya' sin sapantun magsambahayang in tau, Allah, Bismillah. Lihak in atay. Bang kaw nanginduwaa, bang kaw nagsambahayang, subay yaun duun in concentration mu. Sabab bang kaw naka-concentrate 100% in tungbas kaymu sin Allahu Ta'ala, ha pag-ibadat mu. Bang maig in concentration mu mag-minus 90%, 80%, 70%, 60%, awn waktu makapin 10% na kuman ha pagsambahayang mu. In pahala' na kamu ha pagsambahayang mu. Sabab mayta', depende ha concentration, depende ha kiyatumtuman mu. Nagsambahayang in hangkatau. Bayang luhur, kulang hambuuk rakaat, simalam in imam. "Assalamu alaykum, assalamu alaykum." Laung sin jamaa, "Tuan imam, kulang in sambahayang ta." "Mayta' isab kulang in sambahayang ta?" "Kulang hambuuk rakaat." "Mayta'?" "Awn man upat pinda ku. Panagnaan rakaat, kiyuntung ku in panagnaan pinda. Ikaruwa rakaat, duwa pinda. Ikatu rakaat, tu pinda. Simalam na kaw magtuy, kulang pa hambuuk pinda." Ligap in atay nagpasu. Ligap in atay nagsambahayang. Ligap in atay nagduwaa. Kabayaan sin Allah Ta'ala bang kaw ikhlas kaniya. Ini manga parkala' ini sabab ini rahasiya mu iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila manusiya' magpanginduwaa, wala' labi siya bang ha lawm dum, panginduwaa siya pa Allah Ta'ala, wayruun dugaing makakita' kaniya. Hangkan sa in Allah Subhanahu wa Ta'ala bang dumatung ini ha lawm dum, ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ينزل إلى السماء الدنيا. Pagkari siya tuwan pa langit dunya, in Allah Ta'ala. Dungugun niya, lilingun niya, hisiyu dayn ha manga ipun niya, in manginduwaa kaniya taymaun niya, in mangayu' kaniya dihilan niya, hisiyu dayn ha manga ipun niya. Dum-dum, magkari in Allahu Ta'ala. Di' ta kaingatan mu. Importante manginduwaa kaw kaniya. Allahu Akbar. Biya' na siya lagi' manga kataw-taymanghuran mu dayn ha agama Islam. Ini yadtu pagpatumtum kātu' kaniyu katan. Sari sa laung ta bang in parkala' ini na, badaran natu' ini pagkarunggan. Mataud na guru natu' nag-explain, labi afdal pa nag-explain. Manga sarat, manga adab, manga waktu kunu' kitaniyu magpanginduwaa. Hambuuk pa dayn ha manga sarat niya bang kaw magpanginduwaa. Bang kaw manggi' pakiduwaa ha anak mu. Anak mu, maas mu. Pagbakti kaw muna ha duwa maas mu. Nabi Musa alayhi salatu wassalam, limabay ha kubul sin maynaan. Kita' niya in manusiya' ha lawm sin pangubulan niya sisiksa'. Pagbalik niya sin mahapun, limabay siya nagbalik, kita' niya in manusiya' ha lawm sin kubul ha lawm ni'mat. Nangasubu siya, "Ya Allah, unu in kahalan sin tau ini? Limabay aku sin maynaat ha lawm siksa', bihaun limabay aku ha lawm ni'mat. Unu in kahalan sin manusiya' ini?" In agi kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita' kaw. إني لأستحي أن أعذب عبدا وابنه يستغفر له. Laung sin Allah Ta'ala kan Nabi Musa alayhi salatu wassalam, "Ya Musa, maluman aku sumiksa' ha hambuuk ipun, in anak niya nanginginduwaa mangayu' kaampunan para kaniya." Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Apabila matay na in hangkatau, bukun in katan sin pakaradjaan niya, except hambuuk dayn ha manga tū parkala'. ولد صالح يدعو له. Anak niya, hikawin niya, manginduwaa para kaniya. Biyadiin manginduwaa. Hindui tuwan in anak mu magpanginduwaa. Hindui. Sabab in duwaa mu yan mustajab. In duwaa mu yan powerful. Tabi' da ku manga dusta biya'. In kitaniyu sometimes, in kitaniyu maas, bang kitaniyu lakan ha anak ta, suknaan ta. Kiyahug kaw, kahugtang kaw, naligis kaw, daakun kaw di' kaw magkahagad. Sukna' yadtu, sukna' pamangi'. Hangkan in wasiat kāku' sin hambuuk guru ku rahimahullah. Bang kaw sumukna' pa anak mu, sukna' pamarayaw. Bang kaw sumukna', kiyaulungan kaw sin Allah, karidaan kaw sin Allah. Ayaw kaw manukna'-nukna' anak mu. Naringis kaw, kiyamut kaw, babbal kaw. Paglagu' sin anak, mainu-inu ina'. Mayta' babbal in anak ku ini? Mayta' di' makaingat in anak ku ini? Siyuknaan mu tuwan, adakala in pagsukna' mu yan, yaminan sin malaikat, wal iyadhu billah. Amin. Experience namu' dayn didtu ha hula' namu'. Siyuknaan sin taymanghud, siyuknaan sin maas in anak. Ini pamintangan kaniyu, bukun ini kaniya ipagbias. Sa' pamintangan kita' ku, experience ku ha duwa mata ku kita'. Siyuknaan sin taymanghud, siyuknaan sin maas, narupang in tau. Narupang in tau. Narupang man in tau, kan siya kabiasan. Nagbalik na madtu kanila. Hangkan na tuwan, ayaw kaw mag-underestimate ha duwaa. In duwaa powerful. Amu in pakukus sin mu'min dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila in manusiya' manginduwaa pa Allah Ta'ala. Apabila in maas manginduwaa pa Allah Ta'ala. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wasihatan siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Susungun ya Umar, apabila mu abutan in hambuuk sahabat ini dayn ha Yaman, in ngan niya biya' ini, in biya' ini siya, in kaawnan niya ini, awn ina' niya, biyakti niya, khidmat niya, marayaw. Bang siya makari pa Madina, bang kagausan mu mikipaduwaa kaniya hinanga. Hinanga. Iyabutan sin Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala, mattan in bichara in pamin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nakaw in hangkatau. Ikaw laung niya pagiyanan sin biya' ini, dayn ha hula' biya' ini, laung niya huun. Ikaw in taga ina' biya' ini, nagbakti kaw kaniya, huun. Panginduwaa niya pa Allah Ta'ala. Ampuna in dusa ku. Panginduwaa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini laung sin manga sila kaulamaan, bang kaw magpanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kaw sin amu in manusiya' naghihinang sin hinang marayaw. Bang kitaniyu magpanginduwaa, unahun natu' in hinang marayaw. Pudjihun natu' in Allah Ta'ala. Mayta' in duwaa sin tau nagpupuasa kahinapusan pa waktu sin magbuka? Para in waktu ini katan mustajab. Sa' mayta' in labi afdal yadtu kitaniyu ha waktu sin pagbubuka? Sabab nahinang mu na in almost ibadat ini, in almost adlaw sin pagpuasa. Nahinang mu na, tiyu' da kuman, seconds da kuman, magbuka na kaw, makumpleto man in adlaw mu, hangkan na kaw magpanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yan na sin agi, manga katuwa-taymanghud ha agama Islam, di' ku ba mamarahi na ini in kabtangan yadtu, mataud in nabichara ta. Bang mayan yadtu mahinang pamintangan katu', pagpatumtum katu'taniyu katan, mahinang katu' bulansang, ha pag-iman natu', ha pag-ibadat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Bang awn manga kabtangan wala' kimugdan, magmaap ta kuman yadtu dayn kamu iban dayn ha saytan. Bang upama in kabtangan kimugdan yadtu dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuput dayn kaniya. Wa ba'du, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yadtu na jung natu' in salingkat-lingkat patumtum nasihat sin amu kagu natu' mulia, atawa sin pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bihaun, bukun na in pagpangasubu, manga pangasubu sin kamu. Bismillah. Sino in pangasubu niyu? Wayruun na pangasubu? Bang wayruun na, na paruwan na, na paguru na. Manga bangsa ka, Fatima, awn pangasubu? Tuhan mu jatu, mangasubu aku ha hal sin pagduwaa. In agi mu, mansawpama magduwaa, hisayang in duwa sin, duwa lima. Na unu isab ini laung niya, magsayang sin duwa lima, kaman kunu' bukun marayaw katu' ini kahinang biya'. Tapus bukun marayaw man kita magsayang sin lima ta. Bismillahirrahmanirrahim. Dayng ha manga adab sin pagduwaa, in pag-angkat sin duwa lima. Adab, aturan sin magduwaa pa Allahu Ta'ala. Mag-angkat kita sin duwa lima. Ini in pagpakita' sin pagpatikupu taniyu pa Allahu Ta'ala. In kitaniyu barhajat kitaniyu. Mayta' mag-angkat sin duwa lima? Pasal ta'assiyan bin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Paningud-singud ha duwaa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Nabi Muhammad, awn waktu bang siya magpangin duwaa, bukun hat biya' ha yan in duwaa. Biya' ha yan in duwaa. Sambil laung sin manga sila sahabat ridwanullahi alayhim, kita' pa in puti' sin iluk sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang siya magpangin duwaa. Awn waktu bang siya magpangin duwaa, biya' ha yadtu hikataya in duwa lima. Labi-labi bang siya mangayu' istisqa. Duwaa istisqa. Amu in mangayu' ulan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam bang siya magpangin duwaa, dayng ha manga nakariwayat, angkatun in duwa lima. In kitaniyu bang kitaniyu magpangin duwaa, alal aqal, biya' ha yan. Subay taniyu hituan hiyangkat in duwa lima. Awn dayng ha manga duwaa, di' na kalagihan mag-angkat lima. Awn dayng ha manga duwaa, di' na mag-angkat lima, di' na kalagihan. Biya' sin, upama niya, sumud kaw pa lawm sin CR. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ya Allah, magpatilibun aku kaymu dayn ha saytan kausugan iban saytan kababaihan. Kalagihan mu pa mag-angkat lima? Di' na. Hati niya, awn dayn ha manga duwaa, di' na kalagihan mag-angkat lima. Sa' bang awn hajat mu pa Tuhan, angkat Tuhan in duwa lima mu. Pasal biya' na sin nasabbut natu' kaina, إن الله يستحيي من عبده إذا رفع يديه أن يرد لهما صفرا. In Allah Ta'ala maluman siya ha ipun niya apabila siya timayak na sin duwa lima niya, amu in shahid, amu in dalil. Apabila siya timayak na duwa lima niya, maluman in Allah Ta'ala, amu in di' siya sambungan sin duwaa niya. Laung sin manga kaibanan kaulamaan, in pagduwaa iyaangkat in lima, mataud dalil in namayta'. Isa, hadis daif laung nila, in magduwaa, ubus magduwaa, magsapu pa bay. Amu in problema kita. Unu in labi marayaw, duwaa na hadja ba, iyangkat na hadja in duwa lima. In magsapu pa duwa pa bayhu' ta, awn waktu in adat sin kitaniyu. Siya in salam. Alhamdulillah. Ala na masa. Ala masa. Jadi kantu in pangasubu niya. Biya' diin bang in babai yaun manga hangkabulan na. Manjari na baha' sila mamuasa iban manambahayang atawa di'? Kabulan. Bulan Ramadan. Kita na sebenarnya bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Tungud sin manga yan parkala' yan, sari sa manga mufti yadtu labi makaingat. Sa' amu in nabasa ku ha manga kitab. Bang in babai giyubu' siya hangkabulan, 2 bulan, 3 bulan, di' magsambahayang. Di' kadaan in sambahayang, sa' kadaan in puasa. Hati niya, ha waktu in babai giyubu', di' siya magpuasa. Okay, hitungun niya in adlaw, bang pila adlaw siya buka. Amu in hitungun. Bang upama siya buka hangkabulan, lugay niya nag-mens, na buka kaw hangkabulan, bayaran mu ra kuman ha dugaing adlaw in pagkada' mu. Either in pagkada' mu yadtu, straight isab hangkabulan, bang mu kakausan, or adlaw, hambuuk adlaw, duwa adlaw, duwa adlaw, alternate kabayaan, basta hitungun mu in taud sin pagkada' mu kaniya. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, marami. Alhamdulillah, mala na masa way pangasubu. In jawab sin guru natu'. Hisiyu pa pangasubu? Masi awn pa waktu natu'. Mari pa na isi. Wayruun na tikuduan na. Na bang wayruun na pangasubu, parawan na paguru. Bismillah. Kahinapusan sin bichara ku yadtu, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, pagpatumtum ku kātu'niyu katan. Hadith sin Rasul taniyu sallallahu alayhi wasallam. In biyayta' kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Riwayat kan Salman radiyallahu ta'ala anhu, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القضاء إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر. In Allah Subhanahu wa Ta'ala awn ha sadja takdir kātu' sin Allah Ta'ala, kahalan sin kita. Dayn ha manga panagnaan katu', yulukis na asal kātu' sin Allah Ta'ala in pakadaran sin kitaniyu katan. Laung sin manga sila kaulamaan tawhid, in qada iban sin qadar. In qada wala' pa nag-happen, sung pa mag-happen. Lukis na kaymu sin Allahu Ta'ala, sa' wala' pa nag-happen, susūngun pa. In ngan niya tuud qadar, qada. In nag-happen na, in ngan niya qadar. Sawpama kaina luhul yaun. Kilawaan kaw sin, laung mu takdir kāku' sin Allahu Ta'ala tuud, qadar kāku' sin Tuhan. Sa' in qada, wala' pa nag-happen. Gana-gana pa. In biya' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يرد القضاء إلا الدعاء. In qada, asal siya lulukis na sin Allahu Ta'ala. Ha? Pamarachaya taniyu pa Allah Ta'ala unu in lukis niya asal mag-happen. Sa' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun makapinda sin qada except in duwaa. Bang tiyakdir kaymu sin Allah Ta'ala, ha waktu bihaun di' kaw makaanak, panginduwaa pa Allah Ta'ala. Adakala puas sin 2 tahun, 3 tahun makabak kaw anak, pindahan sin Allah Ta'ala in qada. Liyukis kaymu ha Lawhil Mahfuz, sabab sin panginduwaa mu kaniya. Makajari pindahan sin Allah Ta'ala. لا يرد القضاء إلا الدعاء. Wayruun makapaggang sin qada, itakdir sin Allah Ta'ala, except, I mean, duwaa. Tumtuman ku biya' na sin amin. Manga kaibanan, amin, wala' pa karihilan rijiki sin Allah Ta'ala, nakala' biya'. Who knows, sumud di' taniyu kaingatan in future taniyu. ولا يزيد في العمر إلا البر. Bang kaw mabaya' magpahaba' sin pangumulan mu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in makapahaba' sin pangumulan sin manusiya', in hinang karayawan. Sabab in manusiya' bang kaw makusug maghinang karayawan, paginduwaahan sa kan sin tau kahinangan mu karayawan. Andu', isa, bang man humaba' in umul mu. Kun ka. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. اللهم ربنا إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ربنا إننا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة الفردوس. والفوز بالجنة الفردوس، والفوز بالجنة الفردوس، والنجاة من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.